'S e fèis chultarail a th' ann an Còig Latha, chaidh a chur air dòigh airson cothrom a thoirt do dh'àrd-sgoilearan le Gàidhlig tighinn gu coimhearsnachd far a bheil a' Ghàidhlig gu math làidir, is far am faigh iad cothrom eòlas a chur air na diofar obraichean agus cur-seachadan a tha fhathast cudromach anns a' choimhearsnachd. An fhèis seo a' toirt cothrom dhaibh a chleachdadh na sgilean Gàidhlig a th' aca, ach cuideachd tha iad a' faighinn cothrom barrachd facail, gnàthasan-cainnte ionnsachadh fhad 's a tha iad an seo, agus tha iad a' faighinn cothrom a' Ghàidhlig aca a chleachdadh ann an suidheachadh neo-fhoirmeil, suidheachadh sòisealta. 'S tha sin cudromach son a' chànan aca a leasachadh, agus tha mi a' faicinn diofar mhòr bho thoiseach an t-seachdain agus deireadh an t-seachdain. Well, tha sinne aig an lot aig Sweeney agus tha sinn a' dol a chur suas fence agus tha sin a' dol a bhith math. Tha a' chlann a' faighinn an cothrom diofar chur-seachadan fheuchainn tron t-seachdain. Tha iad a' cur ùine seachad còmhla ri croitear, mar as trice airson dol suas a-nis, agus mar a rinn sinn am-bliadhna le Sweeney, agus tha iad a' dèanamh obair le na caoraich, muic, cearcan. Tha iad cuideachd a' faighinn an cothrom ionnsachadh mu na gnìomhachasan sa chloch-earraich, tadhal air muileann, faicinn dè seòrsa, na diofar ìnean a th' ann le bhith a' cruthachadh a' chlò. Tha iad a' dol a-mach air eathar agus tha iad a' faicinn timcheall na sgìre, ag ionnsachadh beagan mun eachdraidh. Tron t-seachdain tha sinn air a bhith a' dèanamh dha na h-òrain agus dha na puirt. Bha sinn gu math fortanach gun tàinig Màiri NicEachainn còmhla rinn oidhche Diciadain, agus bha e math dhòmhsa airson tha a' chlann ag ionnsachadh bho Màiri agus tha mise ag ionnsachadh bho Màiri. 'S e cothrom math a bh' ann airson a h-uile duine a bha a-staigh san taigh-dubh an oidhche ud. Tha ceangal uabhasach fhèin mòr eadar an ceòl agus an stuth a tha iad a' dèanamh tron t-seachdain, mar nuair a tha iad a' dèanamh rudan mar croitearachd agus ag iasgach agus dìreach rud sam bith ceangailte ri Alba agus cultar na h-Alba, tha òran ann air a shon, agus bidh iad a' seinn nuair a bha iad ag obair, bidh iad a' seinn nuair a bha iad aig bainnsean, aig a h-uile càil, so tha a h-uile càil ceangailte. Chan urrainn dhòmhsa smaoineachadh air fèis eile a tha a' dèanamh sin, far am bi iad a' fuireach anns a' choimhearsnachd, a' dol a chèilidh air daoine sa choimhearsnachd, bhith ag ionnsachadh mu dheidhinn dòighean-obrach sa choimhearsnachd. 'S e an rud as fheàrr leam mu dheidhinn Còig Latha, 's e a bhith a' lorg caraidean ùra. Rud as fheàrr mu dheidhinn fèis a tha seo, chan eil signal ann air a' fòn. Tha thu cut off mar a chanas iad, agus 's e àite gu math sònraichte a th' anns an taigh-dubh, agus chan eil distraction sam bith ann. B' e an rud a b' fheàrr leam mun Còig Latha, 's e a bhith a' gabhail cuairt timcheall a' mhuilinn aig 6 bus. 'S e seachdain air leth tlachdmhor a th' ann an Còig Latha. Seo an còigeamh bliadhna a tha sinn air an fhèis a ruith agus tha mi nam bheachd fhìn, tha e a' dol bho neart gu neart.